Владимир Путин ирон спортсментӕй Олимпиадӕйы чи фесгуыхт, уыдонӕн аккаг аргъ скодта. За заслуги перед Отечеством фыццаг къӕпхӕны орденӕй схорзӕхджын кодта Хъӕрӕцаты Аслан ӕмӕ Таймазты Мӕдинӕйы. Дыккаг къӕпхӕны Найфонты Артуры Сидахъаты Зауырбег та сси Хӕлардзинады ордены аккаг. Спортсмен абон сӕмбӕлд Цӕгат Ирыстонмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло Сидахъаты Зауырбегӕн ракодта арфӕ. Токиойы Олимпиадӕйы йе стыр ӕнтыстдзинады тыххӕй. Регионы разамонӕг спортсменимӕ фембӕлд Дзӕуджыхъӕуы аэропорты Мӕскуыйӕ рейс Дзӕуджыхъӕуы куы ӕрбадт, уӕд. Сергей Меняйло Сидахъаты Зауырбегӕн загъта бузныг, нӕ республикӕйы кад ахӕм бӕрзонд кӕй систа, уый тыххӕй. Олимпаг хъӕзтыты йӕ уӕлахиз рауад цымыдисаг ӕмӕ ӕхсарджын. Аэропорты сӕмбырд сты сӕдӕгай адӕм. Чемпионы номыл стыр куывд скодтой йӕ райгуырӕн хъӕу Зилгӕйы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Осетия, встречай своего героя! Олимпийский чемпион Заурбек Сидаков! Ӕхсызгон ӕмӕ зӕрдӕрайгӕ фембӕлд. Иууылдӕр бацыдысты канд Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейӕн кад чи скодта, уыцы чемпионы фенынмӕ. Сидахъаты Зауырбег мидбылхудгӕйӕ ӕмӕ ӕфсӕрмджынӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта, йе нтыстдзинӕдтыл чи тыхсти, уыцы спортуарзджытӕн. Эмоции непередаваемые, даже чуть волнение было, потому что я знал, что очень много народу меня встретит, чему я очень благодарен. Я рад, что не подвел свою родину, свою маленькую Осетию. Я очень рад, то, что столько людей за меня на самом деле радуются. Это для меня большого стоит, я это ценю. Только ради этого только и можно тренироваться и выигрывать. Ирыстойнаг богалы курдиатыл ӕнувыд спортуарзджытӕ йе ссыдмӕ Дзӕуджыхъӕуы аэропорты ӕнхъӕлмӕ кастысты дыууӕ сахатӕй фылдӕр. Ноджы дыууӕ сахаты ма Зауырбег лӕвӕрдта автографтӕ. Уӕлдай ӕхсызгонӕй йӕ алыварс ӕртымбыл сты сывӕллӕттӕ. Уыдонӕн Зауырбег у фӕзминаг дӕнцӕг ӕмӕ, хъайтары ном чи хӕссы, ахӕм адӕймаг. Заурбек Сидаков – это очень сильный борец. Я за ним всегда наблюдаю. За него очень сильно болел. Сам занимаюсь вольной борьбой. Хочу тоже стать олимпийским чемпионом. Фыдӕлты гъдаумӕ гӕсгӕ нӕ номдзыд бӕлццоны размӕ рахастой ӕртӕ чъирийы. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ кӕфтытӕй бӕрӕгбон барӕсугъд. Абон дӕ бынмӕ Ирыстоны мидӕг стыр бӕрӕгбон и. Абон Японийӕ ӕрбаздӕхдзысты нӕ диссаджы кӕстӕртӕ, кӕцытӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл айхъуысын кодтой ирон намыс, ирон кад ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сидаков чемпион, зӕгъгӕ, хъуыстис алы рӕттӕй. Бирӕ рӕстӕг олимпаг чемпионы зӕхмӕ дӕр нал уагътой, афтӕ цин кодтой йе нтыстдзинадыл. Уыцы-иу рӕстӕг Зилгӕйы цӕттӕтӕ кӕнынц йе рбацыдмӕ. Олимпиаг чемпионы хӕдзары цур ӕрӕмбырд сты бинонтӕ, хӕлӕрттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕ. Ӕгъдау куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ ахӕм рӕсугъд цауы фӕдыл хъӕуы ӕнӕмӕнг бакувын. Зын зӕгъӕн у, Хуыцауы уын ард хӕрын, мӕ кӕуын мӕ хъӕлӕс сбадти. Мӕ бон дзурын дӕр нӕ уыди, стӕй йӕм кӕсгӕ дӕр нӕ кодтон, ӕз ӕм кастӕн, уже мӕм дзургӕ ӕрбакодтой. Ну, иннӕтӕм кастӕн, фӕлӕ уже фӕстаг йед куы уыди, уӕд ӕм мӕ бон йед кӕнын нӕ уыди. Зыдтон ӕй, рамбуза, фӕлӕ йӕ цы нӕ вӕййы. Фӕлӕ уый куыд гыццылӕр мӕм тырныдта, уый гӕсгӕ мӕ зыдта адӕймаг уӕддӕр рамбулдзӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Афтид нӕ мыггаг нӕ, фӕлӕ Ирыстон дӕр хорз бӕрӕгбон скодтам, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хуыцаумӕ бирӕ хӕс хорздзинӕдтӕй, мос хорздзинӕдтӕй дӕр хайджын куыд афтид уый нӕ, фӕлӕ Ирыстон цы фӕсивӕд, уыцы фӕсивӕд дӕр куыд фӕзмыной ӕмӕ размӕ куыд бырсой, Хуыцау сын амонд раттӕд. Сидахъаты Хъазыбег дызӕрдыг нӕ кодта, йӕ лӕппу олимпаг чемпион кӕй суыдзӕн, ууыл. Фыды ныхӕстӕм гӕсгӕ, Зауырбегмӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уыд тырнындзинад, курдиат ӕмӕ куыстуарзондзинад. Кӕдфӕнды дӕр ӕй фӕндыд спорты уӕллаг къӕпхӕнмӕ схизын. Для него второе, третье место это ну, не, не победа. Это он как бы не считал победой. Ну, любая, любое поражение, вот, это серебряный медаль будет, бронзовая, это, говорит, не, не мое. Ну, мне надо золото. Он всегда стремился стать на пьедестале на, на первом месте. Йе нтыстдзинӕдтӕм сӕйрагдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ныййарджытӕ, ӕмӕ мӕнӕ ныр сӕ бӕллиццаг фембӕлд. Фӕллад суадзын ӕмӕ та ног уӕлахизтӕм хи цӕттӕ кӕнын. Ахӕм сты Зауырбеджы фӕндтӕ. Дарддӕр дӕр хъӕуы дысфӕлдӕхтӕй кусын, цӕмӕй иннӕ Олимпиадӕйы дӕр сызгъӕрин майдан Сидахъаты Зауырбеджы риуыл йӕ хуыз скала. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Цӕхъилты Лидия, Суанты Алан, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.